Ni game matchup team nila ni Ruiz Denver og ni Kyle kontra sa team nila ni Jobel Ilaga og ni kinsa na usa dili ha Lode Todi o serbisyo Kyle Todi Jobel tok mo de Jobel. Nice one. Side out, side out. Ngit-ngit. Serbisyo Ilaga. Igual sa 0 pa ang ato ang game 1, ato ang money game. Oh, no 0 na. Oh, no 0. Kini para do serbisyo Ilaga. Kyle Todi. Buyok na Todi. Kuara. Buen, 2-0 na, 2-0. Okay, para 3 serbisyo damay timaw si Ilaga. Denver Ilaga. Okay, Ilaga 2 shot combination. Jubel Tode para inside side out bola sa team Talisay. Serbisyo Denver Cueva Todi Ruiz again. Todi binomba sa ere. Side out. Gibang depensa sa team Talisay City. Side out kaibigan. Serbisyo Todi para 3. 0-2 ang atong skorat. Todi again. Denver Todi. Inside ball. Side out. Serbisyo the Black Mamba para uno. Jubel to Kyle Todi. Allah kaniya Todi. Wayne. Oh no. Oh, dos na. Ono dos boss. Ono dos. Oh, serve Ruiz. Kini para igualis ni ang team Talisay. Wayne igualis dos na. Oh, serbisyo the Black Mamba Ruiz para 3. Jobel Ilaga again. Labay na out ball. 3-2 na 3-2. Kini serbisyo the Black Mamba para 4. Win 4-2 na. 2-point lead na sa team Talisay City. Ang team la ni the Black Mamba Ruiz Kyle og ni Denver Todi. Today is my day. Today is not my day. 5-2 na. Kini para size. Pulos da kay Ruiz. Tumagos. Size 2. 4 point lead sa team Talisay City. Kini serbisyo Ruiz para City. Jobel Denver sakitas tira Denver ay. Bagsika tiraha ay. Kilab lang. City 2 na. Kini para out so serbisyo the Black Mamba. Iyay. To ayay pictos ni Kyle. Gipuna ni the Black Mamba. Win 8-2 na 8-2.
Kini para 9. Kyle. Ang iga ni Pisag Pictus Kyle. Oy, para pukot na. Side out, side out. Servisyo Jovel para 3. Ruiz again. Gikulata ni Ruiz ang depensa ni the high flying spiker. Jovel Docante. 2-8 kaibigan, 2-8. Kini para 9. Imo Kyle. Buen, 9-2 na, 9-2. Serve Kyle para Gis. Jovel. Tuara. Padpad na Denver. Tuara. Buslot ang nigo ni Denver. 9-2 na, 9-2. Okay na itong manigim diri niya sa Tolo-Tolo Konsolasyon na Cebu. Tuara. Gabi yagkan na to niya. Nice defense ni Denver. Out ball. Point 3-9 na. 3-9. Kini para 4. Servisyo Ilaga. Denver. Out ball. 9-4 na. 9-4. 9-4 na. Servisyo Damay Timaus para 5. Denver. Totode. Denver again. Ay. Puspos ni the Black Mamba. Kyle. Kanlat Kyle. Denver. Tuara. Nagpauwa na. Rainfall. Heavy rainfall coming from Talisay City. Tuara. Yayay ang depensa sa team Konsolasyon. 4-9. Servisyo Denver. Tode. To Denver. Out ball. Noibe 4 atong skora. Kini para 5 servisyo Todi. Buen 5-9 na. 9-5 upat na ilabaw. May Talisay City. Kini para 6. Tuara. Size 9 na. Size 9. 3-point lead na lang sa team Talisay City sa atong game 1 sa ato ang manigim matchup between Team Talisay and Konsolasyon. Tuara Jovel. Gikan lata ni Kyle. Tuara. Kabuang panagang ang Team Konsolasyon. Gidakdak-dakdakan ng Ruiz. Tuara. Side out. Bola sa Team Talisay City. Servisyo the Black Mamba Ruiz para Gis. Serve ni Ruiz. Tuara lubogin dakan ni Denver. Tokmon. Awara. Open space. Patid by Denver Cueva. G-size. Kini para 11. Servisyo the Black Mamba. Pokot kaibigan. Side out. Bola sa Konsolasyon. Servisyo the high flying spiker. Jovel Docante. Buen City Jis na. City. Nato nga skor mo semua City. 3-point lead sa Team Talisay. Tinapyasan sa Team Konsolasyon. Ini servisyo Jovel para 8. Todi mikanlat. Gitubag ni Denver. Dingigan the Black Mamba. Pusdak ang tirada. GCT to score side out. Bola sa Team Talisay City. Servisyo Kyle Timkang. Nagdangarang. Todi. To Kyle Timkang. Damay Timaus. Mibuyok. Sagang ni Denver. Mibaw si Kyle. Binuyok kay na kaibigan. Wana. Binatuay na. Good item. 46 sa tokmod ni Denver Cueva.
11 City na, 11 City. For the win na sa ato ang game 1 sa ato ang money game matchup. Game 1, midaw ka ang team Talisay City sa ato ang money game matchup. At ang ninyo ato ang game to.